Satu, satu tambah satu jendéla tuli cetekan, terus 10 langsung masuk di ini. Satu tambah satu tujuh. Aduh, jadi saya jengkel, udah. Ayo, becik. Lalu, lalu. Satu tambah satu 10. Iya, iya, mantuk ke belakang bangun, ya, mantuk. Oh, kalau ini muncul, ke Prabowo. Nah, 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 ada yang mau Prabowo muncul. Nah, banyak terdesak di lampung. Aduh. Aduh, mesabut kopi, aduh, ngabur baleng, kopi, maunya lengkap, ya. Kopi. Atau paspornya apa nih? Ini, ini, ini. Oh. Aduh, tepuk ke kepala tuh, mau ngecek, mau kasih mati lagi tuh. Betul, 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 betul. Apa, apa? Kamu nanya, kamu tanya-tanya. Ini yang sering nanya, sedikit. Ah, coba dia. Ini dia dulu, ya, datang sana, ya. Dia dulu, dia. Boleh, ayo, Len. Oh, maaf, ini sudah jelas ya, jangan ya. Iya, ya, saya minum dua. Ya. Ya, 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 boleh. Nah, sekarang, sekarang, tinggal. Sehat, Pak. Mana? Ini kalah. Coba kena bapak itu nak siap-siap nak kena kita lalu. Hei. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Sudah, sudah. Di belum tiba bapak itu mau balik ke situ. Aduh. Lihat, lihat. Pak, mulai cetok. Aduh. Oh, oke, iya dah. Kosongan lah. Kosongan. Kosongan lah. Oke, B, kita angkat. Biarpun lebih cair tuh kita. Oh. Tapi ya lakar bungut gitu. Sing kerauhan apa aja. Hiburan liu satu hari ini bisa ping enam ada nak pulang. Tepuk tangan untuk yang membantu ini. Penyangga, penyangga antusias. Yén sing lihat semangat, semangat tuh kaki das main ngomong dulu semeton. Itu tukang sound system itu. Tadi itu. Bang Omik, enak, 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 dah. Sangkanya pas dulu ada hiburan, tahu si Dewi, nanti mah. Itu masalah, yang penting mah ngaturang ayah. Intiné lagu pang ngaturang ayah apa temen? Ini mapan dini nak bani madan seni budaya menjalan. Mau? Dengan kita nih. Apa bisa sini? Wah, apa tadi tidak tadi? Sing pocol gedé. Yén nang ngaturang ayah atuh bagian tabuh, tabuh, mesanti, mesanti, ngigel, ngigel. Oh, sing pocol kan nak gedé batur masih ini. Darah batur. Darah batur kan. Ah, apa bisa kan? Apa tadi ki? Ngigel. Ngigel apa lagi ki? Ngigel apa nak batur ini kelas? Ih. Buka mic dulu. Ngigel apa? Apa? Aé, apa? Kesenian tari adio tuh, tau sih. Tari sakral. Sakral. Bungut sih. Mah? Sakral. Tuh, sakral. Distrik mana sakral, Cai? Tuh, ini zaman kuno. Oh. Tari sakral. Rejang, rejang renteng. Rejang renteng. Nah, kegedengan, mungkin tak kena tukang gambar di Bangli. Lawan Pragina Batur ini nih. Rasa ngamelan. Léak, mulai ngigel, bani sendiri. Kena, kena sound system lah. Udah, bukan, bukan. Bisa pocong aja sininya bunyi. Terus malu tok tepuk tangan untuk Rejang Renteng. Baik, tuh, tuh. Malu tok kan demen aja. Apa nih si bisa? Rejang Renteng kecil baru jadi. Main-main deh, ini paksa. Jadi si tepuk ini harus tepuk. Nah, ini lakon si Eceng ngomong. Apa sih itu? Nah, baru Rejang Renteng halus. Nah. Tari ini lebih sakral. Di bagian petari, Pak. Sama-sama. Bagian tari petari, Pak. Tuh lebih sakral. Oh. Begitu. Arah ke kanan. Jadi kok kebot? Kanan, duduk kanan nih. Oh. Kebot. Unduk sah. Jeg unduk sah. Lemet ya, ané galak. Ané galak. Baru, baru. Kan lah. Ané galak. Jeg unduk sah. Apa kepesené? Méméné Rejang Renteng, panakné Rejang Déwa. Sing kéto. Rejangé Rejang Renteng, ning ngegelang karo céléng. Eh, oleh to. Nah, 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 nah. Igelang, igelang. Paksa, Pak. Apa, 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 apa? Ah, harus stop. Nah. Niki oleh kiai memolasan. Eh, adi nyotot kéto, Lé. Nah. Adi sudah sih. Eh, mangkat, cuy. Ini nas, ini nas, ini. Gigi saya, tunggal gigi saya. Aku pecik. Cuma pegat, Mas Barok. Aduh, bapak itu. Ganti pangal pengincang nih, tuh. Menang pemilihan gede, Mas Barok. Benar, benar, sing ada bani alih cang iga barong. Kaya cicing mulut barong nak dia cicing tukang-tukang barong. Cang lah barong, ya, ya. Ada cicing sing lah barong. Barong. Lu sing dijamin sing berat nasi. Oke lah, barong. Iya lah, baru. Asik. Nak itu ya. Baru ada nih. Eh, bertiga sih. Eh, aduh, mulai. Ini keras, keras. Aduh, kenyal, kenyal. Apa, apa, tidak, apa, apa sih? Keparang saya panakon nih, mémé. Ampura, mémé. Nah, ada mutu-mutu gitu lah. Ih, jangan salah. Aduh, salah. Jangankan barong, barong ket. Dini ada seni budaya né madan kancing wi. Iya. Barong saé main aturang ayam sih. Amau cak. Coba kalau saya ini kenapa? Nih. Eh, udah kita barong saé dengar. Barong saé nak cak, bohongin sih dengar. Barong saé kayak nak sakti. Adi itu. Wah, oh, ini, ini, ini. Ampura, Ibu. Udah, udah, sekarang ini, udah. Udah, udah. Benar. Benar. Apa kata? Itu barong saé ini. Nilai teman ibu. Aku yang kata barong saé minut. Ada apaan itu? Dan sini. Nah, nah, nah. Kalau keles apa? Apa ya? Apa koni? Koni, apa koni? Apa tuh koni? Nama baru. Eh, lihat dulu. Gede panahnya ada sini. Eh, mémé lu kekeles ngasih panahnya apa namanya? Ya, ya, bendera, Nak. Yang tua-tua, Bapak. Eh, kenapa? Baru apa lu mau main apa ada kerauhan jam 6? Panak cai ini. Hop, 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 hop. Dia main mana itu, dia main. Lihat, lihat. Tunggu. Tuh, tuh, tuh. Coba itu bayar. Aduh. Itu kerauhan dia nak jalan kerja. Tadi udah punya kerauhan. Siap, siap. Ayo, ayo. Pinjam, pinjam kerauhan. Apa itu? Siap, siap. Orang bisa berjalan. Bener, bener. Aku hilang. Apa tuh? Hah? Buka plastik. Apa orang ini? Hei! Apa lagi? Aku barongsai jadi bobok. Ini pasangan ini, pasangan. Oh, nana ci Rangda, nana ci Rangda. Pandu, Pandu. Ini Pandu tuh Rangda. Dadi apa, cai? Dadi patih, cai. Ada patih lawan tongkang nak kerja cari. Sing maan gelungan ni angot-angot. Jani kéné, beli ulan munyi, cutetné cang ajak ci mesiat. Kita, kamu ngajakin aku berkelahi? Iya, betul. Kamu dan aku menyegat. Wah, ternyata kamu berani ya. Saksana. Eh, bocor. Tapi kalau masih apa? Eh, ada cinta aja, cinta. Hah? Baik, siap. Ini lah. Budak neci ajak jam. Ya. Aduh. Eh, bodoh. Padahal bes sai lampang tuh dini adi cinu gedé ini adi. Aduh, lemah. Benjor, benjor. Aduh, jangan. Aduh. Ya, Calonarang. Nah, kita olahraga di ruang. Nah, nah, nah. Lu mesti lemat, Ben. Apa gara-gara lu? Gara-gara? Aduh, aduh. Ketua pisan model-model yang ini. Ganteng. Mungkin. Ini ngalih. Ini ngalih. Aduh, beli sulanya ada. Langsung beli sulanya. Woi. Ada nih kain lawan incang. Oh. Ini di Jaba Pura Batu. Léak ibu dong. Ya ke satua. Oh, satua. Aduh, nih rago dini di penepi siring. Apa di penepi siring? Bener. Di raja nih ya. Nah, ikan sini. Memasang hitungan satu, pulas malu. Ini orang apa lah kali? Waduh, ini kait lawan yang jam. Yo. Yang siapa nih? Jadi paling belah kaki. Ini lembah. Tangkilin itu yang bekawan. Tangkilin. Ayo. Ratu, Ratu. Ini di mana ya? Ya. Mriki lu, mriki lu. Lalian ci tagih mara kawan ci. Tapi? Tuh laliané apa ci rusak? Lalianan beli tiang itu. Tuh, udah. Waduh, tenune niku nak Betara alit wastani. Hah? Betara alit niku. Tuh, udah beda mau Betara ide-ide menak niku. Yén panak nyén kagak tadi ide apa sih? Oh. Oh, ini sudah panak. Wah, muluk-muluk. Ayo. Orang mah waduh napi belum belum baca. Sebab dulu ini mati buku belum kan ada yang menek dulu. Ayo kita sebab dulu tuh. Hah? Teko kaki no. Main air itu yol. Ayo, ayo. Yol. Ya. Racun apa? Nah, kalau yang Mulai anggur, mulai lima, mabut mulai, di zaman lemah. Suksemane napi lho? Beli anggur lho. Anggur lagi pulau bini nemu balik, langah-langah. Niki nah purwénten anak mau daripada Ratu Kanino. Ané paling setia kawan ci. Tapi. Né sekanto, yo, yo, tunggu. Waduh. Ini, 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 ini. Jani waktu. Bang, kait yang tulang ayam. Betul, secara tu. Ah, sampun nunggu kalau ke Jagat Batur nih. Wah. Yén ora ulin tuni ya dadi apa biasa ngoyong di Batur. Lah, pakai sepeda motor mriki. Hah? Ae. Dan pakai sepeda motor. Wah, apa, apa, apa? Dan peninggian maksudnya sepeda motor mriki napi-napi. Oh, apa? Ayo, anak ada menak, apa maro? Ampun, kita muda kali melem aku. Hah? Weh, weh. Kawan ijo ini tuh eleng-eleng kawan. Oh, tuh sing eleng tuh. Ya. Kami tahu dia. Lengo-lengo. Iki tuh lengo alasan ini. Yo. Woi, alasan. Tapi ibadah paling ganteng dia lawan cewek celeng. Ada celeng bagus cerita. Ya. Awalnya tinggal, udah mau banding. Dia Cina kolam bacang. Iya, yang malah 90, ayam ben galungannya pas mau 100. Oh, nah. Iya. Aku ada. Hei, main di aku mau ngomong. Mat, tukang mik, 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 mik. Oh, dadi, ini bukan mik, mik, ampun, aku. Ah, jenik mik. Ah, mangkin ten pun muka amak kuwi. Ayo, punapi Bapak mangkin? Ayo, Bapak. Kalau ngomong aja, mamang aja nih, berkaji. Saya tadi sama Bapak. Hei. Mangkin meru. Ah, ada cik urut sini. Ada yang guru di gimana? Menapi sepatu. Tapi wénten medal raos tadi mangkin. Raka, iya. Wantian pamanu bagia sira lama ya bapa. Sané mawinan Palungguh Ratu liak sapunapi? Inggih, napi? Yatana mara wonten ikanang lemah tulis. Adané dini lantas sugra titiang ngojah pangandikan Palungguh Ratu. Adané langsung nyambel jagat Lembah Tulis. Jagat Lembah Tulis. Rebuh ikanang sisya.